Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali ya buat para sahabat saya dimana saja berada. Bersama saya Rusli Indra. Saya akan memberikan tips atau tutorial pijit refleksi di bagian jari tangan buat yang mengalami batuk disertai flu ya. Silahkan disimak videonya sahabat. Titik pertama ada di sini sahabat. Ya, lakukan pemijatan seperti ini kurang lebih 2-3 menit ya di tangan kanan dan kiri ya sahabat. Yang kedua di jari manis di ruas 2 seperti ini 2-3 menit pula, lalu di luar telapak di pangkal jempol di sini adanya ya 2-3 menit, lalu di sini pangkal jempol dan pangkal telunjuk sama 2-3 menit, yang terakhir di sini sahabat pangkal jari manis dan jari tengah. Lakukan di kedua tangan ya, kiri dan kanan. Mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.